Sané kaping pat, malih ngambil serana sedar, ulang pangubakti ring Ida Betara Sama Daya, raris kapertiwi. Ngaturang piuning pangruah ngelang genah suci, nangiang suci, raris ngamargiang runtutan pasangkepan pasamuan Ida Agung, terus munggah. Suci, ring palemahan niki, ngaturang bebantenan mentaraka, ring bebantenan mentaraka, menawi wénten kakirangan ring liputipun, ampura panagung sinampura, Kaping ajeng ring jero mangku, sampun mangku siki, sampun lepas kesucian ring seton, sareng sami. Punika taler ring panyanggra, kawéntenan angga panitia, pamimpin, sareng sami, saha rauh muang. Terlepas taler ring galah puniki, titiang aturang rahat parama suksma, lumaku mapangayah ring upakara, ring ninian sepuh, Bala Bagur, Sepuh Santi, muang Sepuh Jener, lan semeton sareng sami mawon sida antuk ngruntutin masa pangawal pamimitan pempatan nganiaya yadnya, inggih ngatur suhu nina, iriki. Thank you.